Cipinang. Anak saya pengen kerja ke Arab. Jadi berhubung duitnya kagak, dimintain 2 juta. Bakal ngurusin paspor, surat-surat, dan lain sebagainya 2 juta tuh baru bisa berangkat. Kalau nggak 2 juta? Nggak bisa berangkat. Lah anak udah nangis aja. Supaya diusahain. Ini bagaimana? Minta tolong. Minta saran Pak RT barangkali dia bisa kasih saran. Bisa nolongin saya Pak RT. Kenapa? Bisa lu dipanggil tompel, itu kenapa sih bisa tompel lu, Nur? Nah, itu kan dari sosononya. Maksudnya dari saudara Tanjung? Bukan, waktu itu kan ibu gua kan lagi ngebon, ngebun singkong, ubi? Bukan, ngebuntingin gue. Oh. Lu mau ngebuntingin juga, Pak? Kagak, gua dari batu, Bang. Ada tinggi lu. Terus. Nah, ya. Itu kan lagi ngebuntingin gue. Udah gitu ada ger ini gerhana. Oh, kalau orang kamu bilang geraha. Nah, geraha. Geraha. Tapi jangan pakai buntu mulut itu. Ya. Itu ibu gue masuk kabur masuk kolong. Itu pan. Ada di kain, ada lubang segini, pas gini gue, pas gue lahir, hitam bener gue. Enggak, waktu lu diguntingin, guntingan berapa bulan? Kalau nggak salah sih, ibu gue bilang 14 bulan apa? Itu namanya kan sejarah hidup pasti punya, Nur. Iya. Nah tuh kayak datang. Ini lagi nanya tompelnya si Nur, itu bisa ada tompel kenapa gitu Pak RT? Mau ini? Hah? Lu pergi haji nggak? Pergi haji. Ini saya mah lagi ngomongin si tompelnya, saya bilang itu sejarahnya bagaimana bisa ada tompel, apa tompel bikinan, apa aslinya? Dibilang dilahir sama emaknya. Tahun ini? Lah, Geraha. Dari masih kecil baru dia dilahirin. Jangan nggak boleh sembarangan soal haji. Ya. Lambat setor aja umpamanya nggak pergi. Nah, itulah ini bener ini bukan dah. Ini urusan tompel nih. Tompel. Tompelnya dia. Tompel. Iya. Maaf ya. Ini cerita Bang Malik. Soal itu yang saya lahir. Wah, wah, wah. Setornya dijualin setornya. Setor lu. Jadi lu dilahir disetorin rumah sakit. Capek. Gua apa lagi enggak. Ini ngomong bodong mana? Nah, sama dia nih biasanya nggak pernah terlepas. Kan biasanya berdua-berdua sama lu. Tahu, tadi sih emang saya bareng terus dia pergi kemana tau? Bodong. Iya. Kemana dia? Dia sih bilang mau keliling bentaran. Biasanya jalan sama lu? Iya, Bang. Biasa bareng sama saya. Bareng ya? Bisa. Kemana? Nggak tahu. Habis itu ditanya nangis. Habis perasaan nanya di situ-situ aja terus. Bodong nggak tahu kemana jalannya. Oh. No dia no. Mana? Iya no. Oh. Kumpul. Kumpul. Pak RT nanya itu, mana tanda tangan? Dari mana? Ngopi, jalanan. Bukan ngopi, lagi sibuk banget di rumah Pak RT sekarang saya. Namanya nggak bisa diamat, ada komisi bahan, ada apa nih? Komisi bahan apaan? Namanya ini apa? Musibah bukan kusibahan. Nah, kalau ngomong tuh buru-buru aja ya. Musibah bukan kusibahan, bukan. Iya, ini katanya. Iya, saya malah lagi dirongrong anak Pak RT. Hah? Dirongrong anak. Lah, nggak dibawa ke rumah sakit. Lah, emang anak saya ngapa? Bukan anak saya lagi sakit. Anak saya, dia teman-temannya pada berangkat kali ke Arab. Mau kerja. Oh, yang kata TKW itu. Oh. Terus? Anak bapak pengen ngikut sama teman-temannya. Pendidikan. Itu pendidikan. Sekarang udah ada di Cipinang. Itu udah bagus berarti. Ya tapi biayanya. Nah, ketahuan biaya yang ada kenapa disuruh? Aduh, tua-tua gimana sih? Sekarang bocahnya di mana? Cipinang. Cipinang katanya biar masuk. Udah dibawa pulang belum? Belum, masih di Cipinang. Ah, bagaimana sih? Lah orang mau berangkat dibawa pulang. Pinang. Mau kerja. Tapi nggak yang luka gitu apa yang luka? Ini urusan yang mana sih nih? Anak apa bodong? Anaknya bodoh. Iya. Waktu lebaran kali naik kerebutan pimpinan. Ya. Ah, lu panjatan dia mah. Popoan. Cipinang. Anak saya pengen kerja ke Arab. Jadi berhubung duitnya kagak, dimintain 2 juta. Bakal ngurusin paspor, surat-surat, dan lain sebagainya 2 juta tuh baru bisa berangkat. Kalau nggak 2 juta? Nggak bisa berangkat. Karena aku udah nangis aja. Supaya diusahain. Ini bagaimana? Minta Kalau tolong. minta saran Pak RT barangkali dia bisa kasih saran. Bisa nolongin saya Pak RT. Kenapa ini dia? Ya bisa kalau Belum. Nah, ini apa bocah ngomong bener apa kagak nih? Temen anak gua bodong. Heeh. Rencananya katanya mau ke Arab. Ih, Apa? Sekarang bagaimana Pak RT? Kesian juga nih. Ya kali aja dia pulang dari sono bisa menyenangin orang tua. Bakal dia juga bisa cukup, begitu maksudnya Pak RT. Oh, minjem duit. Iya, kalau ada Pak RT. Sama siapa? Nah, Pak RT. Kira-kira dapat. Pak RT ngasih kagak? Lah kalau Pak RT ngasih mah dapat. Coba-coba aja. Mana? Udah, bukan lagi ngomong, emang jajal ngomong udah. Iya mau minjem duit. Iya maksudnya Pak RT, maksudnya minjemnya lah pakai jajal amat. Coba temuin. Lah ini udah berangkat. Udah ketemu lagi. Kemari. Lah iya. Dan duit dari mana? Emang duit gampang. Ya tadi kenapa? Kali mau orang. Karena ada Ini minta tolong dah, sama siapa yang kenal-kenalan Pak RT gitu. Si Hasan ada no, si Hasan. Hasan dia usahanya apa? Nggak usah apa-apa si Hasan mah. Tapi bisa minjemin duit 2 juta. Duit dari mana dia? Itu kan dikenal si Hasan. Dong. Mendingan Bakri, pengumuman duit belum mana nih. Nah, bener Bakri, bener Bakri. Bakri pasti dia kagak nenek-neneknya ada. Nah, bener. Oh, biar Bakri nggak megang duit, nenek-neneknya punya. Neneknya ada. Ada. Iya ada duitnya. Pasti nggak kemana-mana. Nggak kemana-mana. Iya duitnya ada aja. Nenek-neneknya. Ini saya ini punya Lu ngomong gelagapan mulu sih lu. punya teman. Nah, itu orangnya banyak duitnya. Siapa? Kalau mau pakai duit genteng, mau. Ya, duit apa juga nggak apa-apa, yang penting cuma 2 juta. Yang penting ada 2 juta. Ada 2 juta, bawa mari dah. Dia punya Lio. Duit genteng. Iya boleh jual genteng dari Lio. Bukan, duit dari genteng-genteng. Coba. Sama siapa sih? Biasa suka ngobrol-ngobrol Pak Amir. Oh iya. Pak Amir yang jangan irin. Iya, jangan kalau ngobrol kan itu sorean, uplek-uplek banget. Loh, kan Penuh aja orang situ. Ya sama dia mah belum bicara apa-apa. Iya, loh kan dia gak ngasih tulang. Tolong. Ngasih tulang. Iya, yang udah-udah mah yang mana ditulungin sama dia mah. Setiap manusia berusaha jangan suka putus harapan. Tuhan marah. Berusahalah. Tantangan kita terima dan kita harus hadapi. Jangan dulu Pak Amir. Cuma gua malu, Masya Allah. Lu lihat pun keadaan rumah kita. Apa dipercaya kira-kira? Antar Li. Ya, lu dong minta tolong, Pak. Bantu ngomong. Antar balik. Ayo, Iya. sama gue, ikut deh. Oh, dapat. Gila dapat aja. Bentuk gue diganti. Mudah-mudahan dapat lah. Nolongin teman. Lu mantul. Sama cuma. Gue bilangin jangan datang. Begitu sampai Pak Amir saya belum kita tolong jangan situ dulu. Iya. Ngobrol dulu. Gitu ke barat, ke timur, nah baru Nanti nanya kali ya. Lama yang ku nanti-nanti, selama aku ditinggal pergi, hanya harapan hati yang selalu ku nanti bila kau kembali. Hanya harapan hati yang selalu ku nanti bila kau kembali. Air kotor banget lagi nih. Kira-kira lu. Lu bener kata lu. Mabok bro, mabok bro. Mabok. Jangan begitu lo. Mabok bro. Bilang tuh teman lo. Hah? Mabok.